Salam insanak sehat. Tahukah Anda, batuk adalah tindakan alami, tetapi cara kita melakukannya sangat penting untuk orang lain di sekitar kita. Mencegah terjadinya penyebaran penyakit sangat penting untuk kita ketahui, salah satunya dengan melakukan etika batuk yang benar. Berikut cara etika batuk yang benar. Pertama, tutup hidung dan mulut menggunakan lengan dalam bagian atas. Kedua, tutup hidung dan mulut menggunakan tisu. Buanglah tisu ke tempat sampah. Lalu, lakukan cuci tangan 6 langkah yang benar. Ketiga, gunakan masker. Dengan menerapkan etika batuk yang benar, kita dapat melindungi diri kita dan orang lain dari penyakit. Sekian, terima kasih.